Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ааԥынреи аџьеи рымшныҳәа аҳаҭыр азы аҽырҩрақәа мҩаԥган Кәтол ақыҭан. Аԥснытәи аделегациа ааигәа Италиа рыҟазаара алҵшәақәа ирызкны Аԥсуа телехәаԥшраҿы имҩаԥысит апресс-конференциа. Ҳтәылаҿы иаҳа-иаҳа аҽарҭбаауеит арахә ааӡара аус. Ҷыдала уи иазкхоит Аԥснытәи аделегациа Ҭырқәтәылаҟа рныҟәара. Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба диижьҭеи 100 шықәса аҵра иазкыз ахәылԥаз мҩаԥган Жәантәрыԥшь ақыҭан. Аиԥылара далахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Шәахәаԥш ҳкорреспондент Енвер Арџьениа ианҵамҭа. Аиԥылара иалагаанӡа уи зхы алазырхәраны иҟаз зегь неины ашәшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Жәантәрыԥшь ақыҭа агәаны игылоу 30-тәи ашықәсқәа раан анхара-аахараӡа дцаны иҭадырхази Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡеи аԥсуа-қырҭуатә еибашьреи раан иҭахази рбаҟақәа рымҵан. Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба диижьҭеи 100 шықәса аҵра иазкыз ахәылԥаз ааиртит Жәантәрыԥшьтәи абжьаратә школ аиҳабы Џьума Габуниа. Уи еизаз идирдырит рысасцәа. Иазгәаҭатәуп урҭ рхыԥхьаӡараз шыҟаз апоет иԥҳа Биана Шьынқәба. Жәантәрыԥшьтәи абжьаратә школ арҵаҩцәа Нона Гәынԥҳаи Алхас Григолиа инарҭбаан изааҭгылеит жәлар рпоет дызнысыз амҩа. Анаҩс ажәа иаԥсахуан ашәа, ашәа апоет иҩымҭақәа ирылхыз асценкақәа. Шьыжь закәызеи, нас иабыкәу, аабыкәу, хәыҷы, гәыгәу, гәыгәу, зегь ҭаԥылеит ааԥынрак. Бжьыҳәа гомызт уазыруа, ихьаа цәгьа мчыла иҵәахуан. Аиԥылараҟны дцәажәеит Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа. Баграт Уасил-иԥа иреиҳаӡоу аԥсуа поетцәа дреиуоуп. Иҟоуп ҳлитература ашьақәыргылара, иҟоуп уи нахыстәи ақәҿиарақәа, аха шәышықәса рыҩныҵҟатәи аԥсуа поетцәа рымҩаҿ, реисараҿ даныҩагыла инаркны, аԥхьатәи шәҟәы анҭыҵ 1920 шықәса азыҳәан, абас Шалуа Инал-иԥа дақәныҳәеит, ари иреиӷьу шәҟәуп иахьазыҳәан Аԥсны ҳәа алирика аганахьала. Уи 1920 шықәса азыҳәан. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иқәгылараҿы иазгәеиҭеит. Ҳарҭ ибзиаӡаны иаҳдыруазароуп. Ҳабызшәа аҟанаҵ иҟалоит ҳаԥсҭазаара, иҟалоит уаҵәтәи ҳԥеиԥш. Иахьа имҩаԥысуа абарҭ ахҭысқәа иаҭах агәра ҳдыргоит аԥсуа аԥхьаҟа аԥеиԥш бзиа ишрымоу. Избан акәзар, ҳарҭ ҳхылҵшьҭран Баграт Уасил-иԥа иҩызцәа ҳаманаҵы, иҵегьы еиҳауп аҭагылазаашьа шҳауа. Иазгәаҭатәуп Аҳәынҭқарра Ахада Жәантәрыԥшьтәи ашкол ҳамҭас ишеиҭаз хә-компиутерк. Аиԥылара иалахәыз Аԥсны аҵареи аҭҵаарадыррақәеи рминистр Адгәыр Какоба иқәгылараҿы иазгәеиҭеит. Ҳара аԥсуа жәлар насыԥ змоу жәларуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Избан акәзар, адунеи аҟны иҟоуп ажәларқәа, иахьа Баграт Шьынқәба ииаӡара аҟынӡа иҟоу ашәҟәыҩҩы, апоет дызмамгьы. Ҳара уи аганахьала даараӡа иҳақәҿиеит. Араҟа итәоу аӷьырак арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи шәоуп азыҳәан аҳәара аҭахӡам, ижәдыруеит. Ҳара иахьа Баграт Шьынқәба иаҳзаԥиҵеит акласс, актәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа аҵаҩцәа ирҵаша ахрестоматиатә рҿиамҭақәа. Адгәыр Какоба аҿар рааӡараҿы рџьабаа ду азы арҵаҩцәа, аветеранцәа Венера Арсалиа, Татиана Қьесба, Бела Гәымба, Фира Ӡиӡариа аҳаҭыртә грамотақәа ранашьеит. Ахәылԥаз аҟны апоетцәа Иури Ԥкьыни Анатоли Лагәлааи ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Ахәылԥаз аҟны иқәгылеит иҭахаз аибашьцәа ранацәа рхеидкыла аиҳабы Ема Ермоловеи Жәантәрыԥшь ақыҭа ахада Артур Ԥхазариеи. Гәдоуҭа араион аҵараҟәша аиҳабы Инна Џьугели лықәгылараҿ зеиӷьашьарак аҳасабала илҳәеит. Наџьнатә Аԥсны баагәарала икәыршан, абаагәара чеиџьыкан, уи ала ихьчан. Абаагәара агәашәаҿ асапат ҵәан, еицымкуаз аламыс цаԥхас иазшан. Абаагәара ашара ақәымкәа, еицамкуа ҳаламыс. Ажәеи ашәеи ахәышҭаара мыӡуа, иӷьацо, Баграт иеиԥш иҟоу ҳашәҟәыҩҩцәа дуқәа рыбжьы еснагь акеҩлҳәа ианыҩлааит, иқәыҩлааит ҳаԥсадгьыл. Иқәгылараҿы аиԥылара еиҿызкааз, уи иалахәыз иҭабуп ҳәа реиҳәеит апоет ижәлантә Аԥсны абыргцәа рхеилак аиҳабы Аполлон Шьынқәба. Аиԥылара хыркәшан ахаԥшьгаратә коллектив Ахымаа иннагӡаз ашәақәеи акәашарақәеи рыла. Иазгәаҭатәуп уи аҽны араҟа ишымҩаԥысыз даҽа хҭыскгьы. Ақыҭа ахадара ахыбра ахьгылоу ахәы ԥшӡа угәаны еиҭаҳан Баграт Шьынқәба диижьҭеи 100 шықәса аҵра аҳаҭыр азы аҭәаҵла. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа жәлар рҟазара арҿиара аус аҿы еилагала ду азы Тҟәарчалтәи ахәыҷтәы акәашаратә ансамбль «Амцабз» анапхгаҩы Иродион Бигәаа ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Уи азы аусԥҟа инапы аҵаиҩит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аԥсуа телехәаԥшра апресс-центр аҟны имҩаԥысит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Кан Ҭаниеи Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиеи злахәыз апресс-конференциа. Уи иазкын Аԥснытәи аделегациа ааигәа Италиа рыҟазаара алҵшәақәа. Италиа иаҭааз аделегациа аилазаараҿы иҟан Аԥсны ахәҳахәҭра-аглыхратә палата аиҳабы Геннади Гагулиа, Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Кан Ҭаниа, Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа. Аделегациа Италиа рцара иалҵшәахеит Аԥсны ахәҳахәҭра-аглыхратә палата ахаҭарнакра Италиа ақалақьқәа руак аҿы аартра. Ари аусмҩаԥгатә иалахәын Италиа абизнес знапы алаку гәыԥҩык. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Кан Ҭаниа иажәақәа рыла, дара зегь раԥхьа иргылан хықәкы хадас ирымоуп Аԥсны аекономикатә инвестициақәа радыԥхьалара. Италиа Аԥсны ахәҳахәҭра-аглыхратә палата ахаҭарнакра аартра хымԥада Аԥсны аекономика анырра анаҭоит, шьаҭа ӷәӷәангьы иҟалоит Аԥсни Италиеи ԥхьаҟатәи русеицуразы. Кан Ҭаниа иара убас иазгәеиҭеит Италиа абизнес ахаҭарнакцәа Аԥсны аганахьала зҿлымҳара ду шаадырԥшыз, ишазгәарҭаз Аԥсны апотенциал ду шамоу. Аиԥылараҿы Италиа идырбан Аԥсны ӡырызго аролик. Уи ашьҭахь Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиеи Италиа ақалақьқәа руак ахадареи Европа Абхазиа захьӡу ассоциациеи рыбжьара аиқәшаҳаҭра анапы аҵаҩын. Аиқәшаҳаҭра иазԥхьагәанаҭоит анаукеи акультуреи аекономикеи рхырхарҭаҿы аиҩызаратәи еизыҟазаашьақәа рырҿиара, рырӷәӷәара. Аԥсабарала даара еиԥшуп ҳахьыҟаз аҭыԥи уааи. Сгәы иаанагоит, наҟ-наҟ дара ирҿаҳҵааша даара ирацәоуп. Ацхыраарагьы дара иахьышәҭаху ҳшәыдгылоит, ҳшәыцхраауеит ҳәа абас игылан ажәақәа рҳәон, даара ибзианы ҳрыдыркылеит. Ҳазҭоу ашықәс сентиабр азы иазгәаҭоуп анапы зҵаҩыз аиқәшаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны Италиатәи аделегациа Аԥсныҟа аҭаара. Сентиабр азы аделегациа анаало, ну, иаало макьана нас промышленникцәа роуп. Убырҭ ианаало, абри аиҭаҳатә, оливка аиҭаҳатә наҳгоит рҳәеит, абри асортқәа иҟоу Италиа, хкы-хкыла ишәызнаҳгоит рҳәеит, убри ишиио гәаҳҭоит рҳәеит. Ну, игәарҭоит ара ианаало, ианымаало, егьиу. Ианаалозар, нас убри хәыҷы-хәыҷла ҳкылнагар ҟалоит, убри иара ааӡара егьи, нас ишыжәдыруа еиԥш, уи хәы змоу акуп. Акы економикала иҳахәоит ҳара, иара ақалақьгьы нас иургылаша рацәоуп. Аделегациа иалахәыз ражәақәа рыла, Аԥснынтә Италиаҟа инагаз аԥсуа чысқәа уаҟа даараӡа рыхә ҳаракны иршьеит. Аԥсны ашҟагьы ирызцәырнагеит аинтерес ду. Ажәакала, Аԥсны аӡбахә бзиа адунеи зегь аларҵәара аус аҟны Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аџьабаа рацәоуп. Наала Қеиԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарбеи, Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьапуеи Ҭырқәтәылаҟа амҩа иқәлоит. Урҭ русуратә ныҟәара хықәкыс иамоуп ҳџьынџьуаа Аԥсны еиҿыркаауа арахә ааӡарҭатә комплекс азҵаара алацәажәара. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Рацәак ҵуан Ҭырқәтәылантәи рааӡаразы Очамчыраҟа иааргеижьҭеи 450 хы арахә. Ари аус аиҿкаара згәы иҭоу ҳџьынџьуаа еидикылеит Аԥсны Ахада, рнапы злаку аус арҭбаара азҵаарақәа рыӡбаразы. Абри аиҿкаара иаҿу рхаҭарнакцәа ҩымчыбжьа рнаҩсан иаҳҭааит. Ара ҳаиҿцәажәара анаҩсаны аҳәынҭқарра ахада ҳаидикылеит. Хықәкыс ирымоу иааз ауааԥсыра. Абра Очамчыра араион еиҿыркаарц рҭахуп идуу арахә ааӡарҭатә комплекс. Ари акомплекс иаҵанакуа убриоуп, арахә ааӡара анаҩсаны, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа абри арахә ааӡаратә хырхарҭа иадҳәало аусқәа рынагӡара. Аминистр убасгьы иҳәеит ҳаԥхьаҟа Очамчыра араион ахь 4000 хкы рҟынӡа ашьамаҟа раагара хықәкыс ишрымоу. Иҳәатәуп ари аус анеиҿкааха ареспублика акәаци ашәи ахши рыла аиқәыршәара акыр ишеиӷьхо. Ари ахш, ари ахаҷа, ари ашә, ари акәац, акәац иалырхуа еиуеиԥшым афатәқәа, ари уи аколбасумагьы даҽа хкқәак, абри ирҵаулан, ирҭбааны комплекс иазнеирц ргәы иҭоуп. Очамчыра араион аҿар ахәааӡара еиҿызкаауа уи иацу ахарџьқәа рхахьы иргоит. Уажәы ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба Ҭырқәтәылаҟа ааԥхьара ирҭеит, уаҟа арахә ааӡара шеиҿкаау идырбарц азы. Убри азы ажәалагала ҟаҵан, ааԥхьара шәаҳҭоит, убра шәнеины ижәбарц ҳҭахуп еиҿкааны ишҳамоу абри аусқәа. Нас убри анаҩсаны шәгәаанагара шәанаалак, араҵәҟьа аҳәынҭқарра ахада Аԥсны анапхгара ирашәҳәарц. Арахә ааӡарҭа акомплекс ахархәарахь ианрырҭалак, 130-ҩык инареиҳаны аусурҭа роуеит. Дара ирзыршәалоит имаҷым ауалафахәгьы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Сергеи Платон-иԥа Дбар имшироуп. Сергеи Дбар аибашьра зегьы ихигеит ар рԥызак иаҳасабала. Атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ, арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳабы, Гагра ахақәиҭтәраз ажәылара анапхгараҭаҩ, Гәымсҭатәи афронт акомандаҟаҵаҩ уҳәа ирацәоуп Сергеи Платон-иԥа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иааникылоз аҭыԥқәа. Иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Сергеи Дбар арратә усқәа рзы Аԥсны раԥхьатәи ахада иабжьгаҩыс дыҟан. Сергеи Платон-иԥа иааирԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы ихҵоуп. Аинрал-леитенант ҳәа арратә чын иҭоуп. Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара ианашьоуп. Иахьа Сергеи Дбар иԥсы ҭаны иуаажәлар дрылагылазҭгьы, 71 шықәса ихыҵуазаарын. Раԥхьаӡатәи аԥсуа ԥҳәызба аԥырҩы Мериа Ҩӡыԥҳа лиубилеи инамаданы, иахьа Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра ахьӡ-аԥша амузеи аҟны имҩаԥган Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз аԥсуа ԥырҩцәа ргәаларшәара иазкыз ахәылԥаз. Агәалашәаратә хәылԥазы хацыркын Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз аԥырҩцәа гәымшәақәа ирызкны еиҿкааз акәакьа аартрала. Араҟа ицәыргоуп аӷа хәымга иҿагылан аибашьраҿы ахьӡ-аԥша згаз аԥсуа ԥырҩцәа рфотосахьақәа. Рыцҳарас иҟалаз ари акәакь харҭәаам, амузеи усзуҩцәа ирымаӡам аԥырҩцәа зегьы рфотосахьақәа. Уи аидкылараз ирыдҵаалоит аԥырҩцәа руацәа, рҭынхацәа, ишьҭырхуеит архив. Агәалашәаратә хәылԥазы иалахәыз ашкол хәыҷқәа ирзеиҭаҳәан аԥырҩцәа имариамыз рзанааҭ алхра шырыӡбази аибашьра ду аамҭақәа рзы изыниаз ахҭысқәеи. Инаҵшьны иазгәаҭан зыԥсҭазаара ажәҩан иадызҳәалаз аҵеи гәымшәацәа аиааира агараҿы рлагала шыҳараку. Иазгәаҭан ишхадароу лассы-лассы ашколқәа рҟны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз рҭоурых азааҭгылара. Урҭ ргәаанагарала алҵшәа бзиа иуеит аибашьра ду афырхацәа рнысымҩеи рылшарақәеи рзааҭгылара. Аԥсны иқәынхоз ауаа уиаҟара ишырацәамзгьы, аԥсадгьыл ахьчара аҭахын, адгьыл аҿы, ажәҩан аҿы, аҳауаҿы, амшын аҿы хабалакь. Аԥснынтә ицаз ауаа, аибашьра ду аҿы, ажәҩан аҿы, ахақәиҭра аагараҿы еибашьит, аиара ахақәиҭра анаарга ашьҭахьгьы, зыԥсы ҭаны игьежьызгьы, рџьабаа рхы иамеигӡакәа, аԥсадгьыл аҿы аҭынчра аргыларазы аусура иаҿын. 1941 шықәсазы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ианалага, 55 нызқьҩык рҟынӡа арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи Аԥснынтәи еибашьра ҳәа афронт ахь ицеит. Урҭ рахьынтә 17 430 ҩык зымхынҳәӡеит. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәын Аԥснынтәи 45-ҩык аԥырҩцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы дыҟан еибашьра ианалага хьаҵрак ҟамҵакәа арԥарцәа инарывагылаз раԥхьатәи аԥҳәызба аԥырҩы Мери Аҩӡԥҳа. Дыздыруаз, дызгәалашәо ражәақәа рыла, лара ҟазшьала иӷәӷәаз, кажьрак ҟамҵакәа ахацәа ирзымгәаӷьуаз згәаӷьуаз лакәын. Мери Аҩӡԥҳа аибашьратә ҵала 477-нтә лҳаирплан ала дышьҭыԥрааит. Аусмҩаԥгатә азаҳгеит сынтәа, шәышықәса лхыҵит, Мери Ҳафиз-иԥҳа, Аҩӡԥҳа, раԥхьатәи аԥсуа ԥҳәызба аԥырҩы. Уи шәышықәса лхыҵра, ианвар 24 рзыҳәан, лымшира иазгәаҭоуп. Уи анаҩс, маи мза 4 рзыҳәан, 130 шықәса иахыҵуеит раԥхьатәи аԥсуа хаҵа аԥырҩы, Виктор Константин-иԥа Аргон. Абарҭ, рыцхәқәа зегьы неимаданы ҳара ҳмузеи аҟны ҳҭоурыхтә даҟьақәа рҿы иаҳарбарц ҳаӡбеит. Амузеи аусзуҩцәа ргәы иҭоуп август 27 рзы аԥсуа авиациа амш инарҭбааны азгәаҭара. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь амҩадуқәа руак аҿы инхо ауааԥсыра агәынамӡара рызцәырнагоит рааигәа иҟоу адгьыл аҵаҟатәи ахыхьчарҭаҿы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахимиатә маҭәашьарқәа рышьҭаҵара иахьалагаз. Абри иазкуп анҵамҭа ҷыда. Ари амҩаду аҿы инхоит 30 ҭаацәа инареиҳаны. Аҵыхәтәантәи аамҭазы агәаҽанызаара аадырԥшуа иалагеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҵәахырҭаҿы ахимиатә маҭәашьарқәа ааганы иахьышьҭарҵо. Уаҩ иԥсы, нас, амаска иҿаҵаны, анапхаршәқәа инапы иаҭаны дааиуазар, уи џьара ҵакык амоуп, акы иҽацәихьчоит. Убри аҟынтәи абас икажьны дцар ҟалома? Уигь ҟалаӡом. Нас ҳара ҳазларыхьчари? Иааргоит ҳахьызҵаз ртуть, всякие химикаты, ауаҩԥсы игәабзиара иазеицәоу. Хымԥада, ари ара иҟалар ҟалаӡом, избанзар, ара ахәыҷқәа ыҟоуп, ара ахәыҷбаҳча ыҟоуп, ара аспортзал ыҟоуп, ахәыҷқәа ааины как рҽахьазыҟарҵо. Араҟа инхо ауааԥсыра ирҳәоит ари ахыбра иахәҭоу хылаԥшра амам ҳәа, ахимиатә маҭәашьарқәа иаҵанакуа адгьыл ҵакырахь изҭаху шиҭаху днеир алшоит, убри аҟынтә ҳара ҳхәыҷқәа ҳрыцәшәоит рҳәон ҳзыҿцәажәоз. Саргьы абра сынхоит, 60 шықәса ааҵуеит шьҭа. Аха ара военный часть аныҟаз ас ишәарҭаӡамызт. Уи ашьҭахь уажәы МЧС дара ҳа иаҳтәуп рҳәан ара ианааи, иаарго ирго ҳа иҳаздыруам, иашькала иааганы ихәыҵарҵо иалагеит. Дара амаскақәа рҿаҵаны иаауеит, ҳара ус ҳанхоит ара риадам. Иҟаҳҵо ҳаздыруам, уажәы ԥсыхәак зламоу ала иқәыргар ҳҭахуп, ҳара ианеилаҳкаа, как-нибудь иқәыргар ҳҭахуп, ҳхәыҷқәа рыцҳахт араҟа. Ара аӡы ҭалара, аӡы иалалан анеирбахьан ртуть рҳәеит. Ари ҳара ҳтерриториа адагьы аӡы иалалан амшын аан ицоит, ахәыҷқәа ԥсыӡ ркуеит, ажәлар рҽыркәабоит, ари зегьы ирԥырхагоуп, иааган ара ихәыҵарҵеит, ҳала иаԥырыргап ҳәа. Ара ажәлар нхоит, ас иҟалаӡом. Ара ишыжәбо еиԥш, зегьы аартуп, аӡәгьы иахьчаӡом. Абра ишыжәбо еиԥш, анаркоманцәа еизаны, нас дара рыхәшәқәа, ишԥасҳәари, рыхәшәқәа еиҵарҵоит. Ара ашә ԥҽны инеиргьы ҟалоит, ԥырхага рымаӡам, иаанызкылогьы дрымаӡам. Нас шәара ижәдыруеит уажәшьҭа иҟаларан иҟало. Ара ахәыҷқәа хәмаруеит, ара ари ҭыганы адәахьы идәылыргаргьы ҟалоит. Абри аҭагылазаашьа инамаданы ари амҩаду аҿы инхо ауааԥсыра реизарахь ааԥхьара иман Жәлар Реизара адепутат Баҭал Аиба. Иара ауааԥсыра ақәиргәыӷит ари аҵәахырҭатә ҭыԥ даҽаџьара аиагара аус иахьынӡаилшо ала дшахаҵгыло. Ԥсыхәа акрамазар, иҳариашароуп аҭагылазаашьагьы ара, аминистр экологиагьы идыруеит аҭагылазаашьа, МЧС-гьы ирдыруеит. Иаҭаху, ишаҭаху зегьы еилҳаргоит ари амчыбжьала. Арзаҳал аҩтәуп раԥхьаӡа, арзаҳал анҳаулак ашьҭахь, ҳаргьы нас шьаҿа-шьаҿала аус наҳагӡо. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрраҿы аспециалистцәа алархәны имҩаԥган аиԥылара. Аминистр Лев Кәыҵниа иазгәеиҭеит, ауааԥсыра ирызцәырҵыз агәаҽанызаара шҵаҵӷәыдоу, урҭ рыԥсҭазаара ашәарҭара иҭазыргыло ҳәа уаҟа акгьы ыҟам, иҳәеит иара. Иахьатәи аамҭазыҳәан уа агәылацәа ари иаци иахьатәи усӡам, абыржәы аакьыскьа убра Тҟәарчалнтә иааганы ишьҭаҳҵеит аградусник. Убри анакәхоз ианырба, ари амаскақәа ҳәа абри марлиала абарҭ аҷкәынцәа иақәызхуаз ирхан азыҳәаны абри иааганы ианырба, убри шәарҭас агәаҽанызаара, уи ииашоуп, игәарҭан, абра иааит, абас, абас иҟоу ҳҵан, аспециалистцәа ҳаман ҳцеит, иаҳшәеит, идҳарбеит. Уи уеизгьы-уеизгьы аӡәы дақәлан, иԥҽны дыҩналан, иҵхны иааганы, аказы ҟаимҵозар, ауаҩы иԥырхагахар ҟалоит, ҵаҟа иахьыҵоу аҭыԥ аҿы унеины мчыла џьара иҟаумҵозар, иԥумҽуазар, ихыртланы икоумҭәозар, џьара ҟаумҵо, уи иахьышьҭоу аӡәгьы иԥырхагаӡам. Аиԥылараҿы аминистр иазгәеиҭеит, ари аҵәахырҭа шаамҭалатәу, Гәылрыԥшь араион аҿы ҷыдала аминистрра иазалху аҭыԥ аҿы аргыларақәа шхацыркхо, анаҩс ахимикатқәа уахь ишиагахо. Аиҳабыра ирдыруеит ари, аҳәынҭқарра службақәа зегьы ирдыруеит, уажәы ааигәа азҵаара шьҭаҳхит, абри Тҟәарчал убри изанааба, еиҭах ҿыцны ҳалацәажәеит, иаарласны убри аганахьала аргылара ҳалагоит. Уа уигьы иаҭахуп иара аус адулара, иахьатәи аамҭа азыҳәан ҳара ҳҭагылашьа злаҟоу ала уиаҟара алшара ҳамам. Уа зынӡа ус ҳахыламԥшуа иҟаӡам. Амилициа роума, егьи аҳәынҭқарра силовой структура ҳәа изышьҭоу зегьы издыруа азы, инеины ҳахәаԥшуеит, ҳаныҵаалоит, ишԥашәасҳәари, ҳалаԥш ахуп. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩ Ольга Пустоварова илҳәеит, арадиациа аҩаӡара шыҳаракым, ауааԥсыра ргәабзиара иазеицәоу ҳәа ари аҭыԥ аҿы акгьы шыҟам. Там хранятся ртутные термометры промышленного назначения, которые были вывезены с хлебзавода. Там было обнаружено огромное количество, но это то же самое, что мы все дома имеем, только чуть большее количество ртути. Это абсолютно безвредно. И некоторое количество химических реактивов, которое было вывезено с университета. То есть это абсолютно безопасные вещества, которые находились в лаборатории, где находились преподаватели, студенты, они проводили какие-то опыты. Всё в очень маленьком количестве. Это не в промышленном. И абсолютного вреда, если это, конечно, не принять вовнутрь, не представляет. Мы постоянно контролируем, в каком это состоянии находится. У нас есть опись веществ, что там находится. Фосфора там нету. Аминистр Лев Кәыҵниа аиԥылара иалахәыз ақәиргәыӷит ари ашықәс иалагӡан адгьыл аҵаҟатәи ахыхьчарҭаҿы ишьҭоу ахимиатә маҭәашьарқәа даҽа ҭыԥк шырзалххо. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт 61-тәи аихшьаалатә сессиа ааиртит аинститут аиҳабы Арда Ашәба. Иара иажәахәаҿы инарҭбаан дырзааҭгылеит ашықәс иалагӡаны аинститут аҿы имҩаԥгаз аусурақәа. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт 61-тәи аихшьаалатә сессиа ааиртит афилологиатә ҵарадыррақәа ркандидат, адоцент Арда Ашәба. Иара иажәахәаҿы инарҭбаан дазааҭгылеит ашықәс иалагӡаны аинститут аҿы имҩаԥгаз аусурақәа. Аинститут аиҳабы иазгәеиҭеит ииасыз ашықәс хҭысла ишбеиаз. Араҟа имҩаԥган аконференциақәа жәпакы, ихьчан адиссертациатә усумҭақәа, иҭыжьын имаҷымкәа ашәҟәқәа. Иара убасгьы 2016 шықәсазы аԥсуа ҵарауаа рхы аладырхәит иуеиԥшым Аԥсны анҭыҵ имҩаԥысуаз аконференциақәа. Иаҳхысыз 2016 шықәсазтәи ҳаинститут аҭҵаарадырратә усура ахырхарҭа хадақәаны иаман ԥшьба. Аԥсуа филологиа азҵаарақәа, Аԥсны аҭоурыхи акультуреи аҟазареи ажәытә инаркны иахьанӡа, Аԥсуа енциклопедиа, Аԥсны аҭоурых ахыҵхырҭақәа ирызку аматериалқәа реизгареи реиқәыршәеи аҭыжьра разырхиареи. 2016 шықәсазы Аԥсуа ҭҵаара институт имҩаԥнагеит аҭҵаарадырратә сессиақәеи аконференциақәеи бжьба. Урҭ рахьтә хԥа жәларбжьаратәқәан. Аконференциаҿы иқәгылоз иазгәарҭон сынтәатәи аихшьаалатә сессиа аҵакы ду шамоу. Иара азкуп Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба диижьҭеи 100 шықәса аҵра. Уи аҟынтә аҵарауаа ражәахәқәа зегьы иара иԥсҭазаареи ифилософиеи иадҳәалан. Афилологиатә ҵарадыррақәа рдоктор Владимир Занҭариа дазааҭгылеит апоет ифилософиатә лирика. Иара изгәеиҭеит, Баграт Шьынқәба ипоезиаҿы афилософиатә хырхарҭа ҩашьара ақәымкәа аҽалнакаауеит ҳәа. Аҵарауаҩ иажәақәа рыла, апоет идунеихәаԥшышьа иахьа уажәраанӡа инагӡаны иҭҵааӡам. Шьынқәба ипоезиаҿы афилософиатә хырхарҭа ҩашьара ақәымкәа аҽалнакаауеит, ҷыдалагьы иҳаҩсыз ашәышықәса 50-тәи, 60-тәи ашықәсқәа раан. Жәлар рпоет ирҿиара ари аспект нагӡаны иҭҵаамкәа ахәшьара уадаҩуп, иааидкыланы уи иестетикатә дунеихәаԥшра. Убас аллегориатә ҟазшьала, хаҿсахьала, аԥсҭазааратә хәыцра ҵаулақәа рышҟа ҳхьазырԥшуа рҿиамҭоуп ажәеинраала «Ахра иалиааз». Мыцхәы ҳзышьцылахьоу, азныказы ибжьы ааԥнытәушәа, изеиԥшҵәоушәа зны-зынла иаабало аԥсабара асахьақәа апоет ирызирхынҳәуеит мшаҽнытәи еицакра зқәым рҟазшьа. Афилологиатә ҵарадыррақәа рдоктор Лили Хагба иазгәалҭеит Баграт Шьынқәба иҭҵаарадырратә ҭынха аҵакы ду шамоу абызшәа знысыз аҭоурых ацклаԥшразы. 1945 шықәсазы Қырҭтәылатәи ССР академик Марр ихьӡ зхыз абызшәа аинститут аҿы Баграт Шьынқәба ихьчеит акандидат диссертациа «Именное словосложение в абхазском языке» захьӡыз. Аусумҭа аԥхьажәаҿы иазгәаҭоуп аԥсуа литературатә бызшәа анышьақәгыла ашьҭахь шакәу ажәа хырҿиааратә хархәагақәа рхыԥхьаӡара аиҳахара ианалагаз. Адиссертант ҷыдала иҭиҵаауаз ажәа хырҿиаара ахкы, ажәа еицҵара, ҟазшьарбагас ирымоуп аԥсшәа иагәыҵху Нхыҵ Кавказтәи абызшәақәагьы. Иахьатәи аконференциаҿы иқәгылоз аҵарауаа иазгәарҭеит Баграт Шьынқәба иҭҵаарадырратә ҭынха аԥсуа ҵарауаа зегь напхгагас ишрымоу. Дырмит Гәлиа ихьыӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт 61-тәи аихшьалатә сессиа мҩаԥысуеит ҩымш. Иазгәаҭатәуп аинститут афольклори аетнологиеи рыҟәша аусзуҩцәа рықәгыларақәа. Сариа Смырԥҳа, Беслан Ченџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. 2012 шықәса раахыс ҳтәылаҿы маи 1 ааԥыни аџьеи рымшны иазгәарҭоит. Ари амш азы традициала Очамчыра араион Кәтол ақыҭан аҽырҩрақәеи аҽырхәмаррақәеи мҩаԥыргоит. Аныҳәа иаднаԥхьало аҽтәы спорт хкы абзиабаҩцәа есышықәса рхыԥхьаӡара иазҳауеит. Кәтол ақыҭа жәытәнатә аахыс аҽтәы спорт хкаҿы атрадициа бзиа змоу қыҭоуп. Иара иалиаахьеит иаӡәымкәа ари аспорт аҟны Асовет Еидгыла зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ҳаракы иаԥсахахьоу аҽыбӷаҟазацәа. Урҭ атрадициа бзиақәа иахьа уажәраанӡагьы изызҳауа аҿар аиҳабыратә абиԥара ирымданы иааргоит. Кәтолтәи аҽыбӷаҟазацәа ркоманда изныкымкәа қәҿиарала ахала аланархәхьеит Аԥсны ачемпионат. Маи 1 азы Кәтол ақыҭа есышықәса араион ақыҭақәа рҟынтәи аҽыбӷаҟазацәа злахәу аҽырҩрақәеи аҽырхәмаррақәеи мҩаԥыргоит. Еснагь еиԥш сынтәагьы аныҳәа иалахәыз аицлабрақәа ирылагаанӡа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз Кәтолаа рыҷкәынцәа рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан. Аҽырҩрақәеи аҽырхәмаррақәеи ирылагаанӡа еизаз аныҳәа рыдырныҳәалоит Кәтол ақыҭа ахадара, аҽтәы спорт азы ареспублика афедерациа ахаҭарнакцәа. Ажәлар шәхаҵкы, бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәоит иахьа Кәтол ақыҭа иҳамоу ныҳәа зхала зырхәыз ҳасасцәа, ҳашьцәа, ҳгәылацәа, Гагра, Гәдоуҭа, Аҟәа иаҳзааиз ҳасасцәа, бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәоит. 70 шықәса инареиҳаны ҳауаажәлар абри аныҳәа азгәарҭон. Иахьагьы абри икамыршәӡакәа иахаҵгыланы иаазго араион аиҳабыра, аспорт азҟазацәа шәызынтәык зегьы Анцәа дышәхылаԥшаат, абзиара шәзеиԥшхаат, абзиара шәымазаат, ҽаанбзиала шәнеилаат, машәыр шәықәымлаат. Иахьа аныҳәа зҽалазырхәыз, абзиарақәа ҳазшаз ишәаҭәеишьо Анцәа иҟаиҵаат. Ари аԥсуа иқьабзоуп. Ари аԥсуа иныҟәигоуп. Иҟалозар абри ҳара пату ақәҵаны, намыс ақәҵаны аныҟәгашьа ҳақәшәо Анцәа иҟаиҵаат. Аныҳәа алԥха шәыманы Анцәа шәҟаиҵаат Кәтол ақыҭа. Очамчыра араион ахада раԥхьа днаргыланы, Кәтол ахада раԥхьа днаргыланы, абарҭ шәызегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит иахьа, абриаҟара абас иԥшӡаны, иара традицианы шәара ишәыдкыланы иахьшәымоу. Иҟалозар абзиарақәа ҳаԥхьа иаало Анцәа иҟаиҵаат. Ишәыдысныҳәалоит ажәлар иахьа Кәтол еизаз. Очамчыра араион анапхгаҩы Хьрыԥс Родион-иԥа ҽаамышҭала унеиааит. Ари шықәсыкымкәан, ишықәсамкәан иааԥсарақәа адуп аҽырҩра мҩаԥаҳгарц азыҳәан. Иахьа аҭагылазаашьа шыбааԥсугьы дҳацхрааит, ҵыԥхгьы сынтәагьы лшара дук аҭаны, хыдгылара дук аҭаны дазныҟәеит. Иҭабуп, Хьрыԥс Родион-иԥа, уааԥсарақәа бзабаан иуԥылааит. Ара афедерациа аиҳабы дацәажәеит зааԥсарадоу аҽыбӷаҟазара рыҽны, уажәы мчыбжьык аԥхьа Краснодар, Иуг Россиа ҳәа изышьҭоу аартра аҟан аҽырҩра рыҽны, уаагьы дыҟан, далацәажәеит, аԥсуаа ҳхаҿсахьа, ҳҽыбӷаҟазақәа, аԥсуа флаг ирҭбаан дахцәажәеит Аслан Еснаҭ-иԥа. Иахьагьы ара уҳазааит, иҭабуп, ҳаиҳабацәа, аиҵбацәа, иааиз аныҳәа мҩаԥызго аманшәалара шәыманы арахь шәгәырӷьа-гәырӷьо шәшааиз еиԥш, ҭаацәарахь шәгәырӷьа-гәырӷьо шәнеиааит. Аԥхьатәи амш Аԥсны, Очамчыра араион Кәтол ақыҭа имҩаԥаҳгоит. Егьи иааиуа амза 8, 9 Гәдоуҭа имҩаԥыргоит ачемпионат. Уахьгьы арахьгьы агәырӷьара ҟало, машәырда шәеилго, аизҳара ҟало, аманшәалара ҟало Анцәа иҟаиҵааит. Аҽырҩрақәа ирылагеит аҭыԥантәи аҽқәа реицлабрала. Ҩ-километрак аҽқәа ахьдырҩыз актәи аҭыԥ агеит Илиа Гергиа иҽыҩ. Анаҩс километрак Аԥсны ииз ашьацқьа злоу аҽқәа дырҩит. Араҟа актәи аҭыԥ агеит Дмитри Қаргиа дзықәтәаз аҽыҩ. Ҽыла аҵәеигәыдҵараҿы актәи аиԥылара хацыркын Тамшьтәи Кәтолтәи акомандақәа реиԥыларала. Ахәмарра мҩаԥысуан акыр аинтерес аҵаны, иагьхыркәшахеит 10-10 ҳәа аԥшәмацәа риааирала. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Даур Ачба ихьӡ зху акубок агаразы ашьацқьа злоу аҽқәа зқьи аашә метра идырҩит. Актәи аҩбатәи аҭыԥқәа ааныркылеит Беслан Аԥхазаа иҽыҩқәа. Ҽыла ампыл асразы Кәтолааи Тамшьааи реиԥылара хыркәшан 11-5 ҳәа Кәтолтәи аҽыбӷаҟазацәа риааирала. 9-4 ҳәа иара убасгьы Кәтолтәи аспортсменцәа Џьгьардатәи аҽыбӷаҟазацәа ириааит. 2 километрак ашьацқьа злоу аҽқәа ахьдырҩыз актәи аҭыԥ игеит Инал Гәаланӡиа, 1400 метра аҽырҩраҟны аԥхьахә иаԥсахеит Денис Стерлигов иҽыҩ. Аҽтәы спорт аҿиара акыр зџьабаа адыз Леонид Барганџьиеи Владимир Инал-иԥеи ргәалашәара аҳаҭыр азы 3 километрак аҽыҩқәа ахьеицлаблуаз ҩаԥхьа актәи аҭыԥ агеит Беслан Аԥхазаа иҽыҩ. Аԥхьахә ҭыԥқәа ирыԥсахаз аҽыбӷаҟазацәа акубокқәеи аԥаратә ҳамҭақәеи ранашьан. Сынтәа Кәтол ақыҭа имҩаԥысуаз аҽырҩрақәа еиҿкаан Очамчыра араион ахадара аҿареи аспорти рыҟәша «Амч» ала. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, аҳауа ԥхара лассы-лассы аҽаԥсахоит, уи иахҟьаны уаҵәы амш ҭышәынтәалахом, ҽынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, маҷк ақәа леира алшоит, аԥша изаатуп секундк ала аласра 3-5 метр, бжьаратәла 10 метрак рҟынӡа аҽырӷәӷәарагьы алшоит, аҳауа қәыӷәӷәара ақәнагаҿа иҟоуп, анаҟә хылоит, амашьынаныҟәцаҩцәа амҩа шәгәы шәҽаныз. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну: Аибӷа уахынла 5 градуск, ҽынла 10 градуск рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 5 градуск, ҽынла 10 градуск ыҟоуп. Лаҭа уахынла 6 градуск, ҽынла 11 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа: Гал уахынла 11, ҽынла 18 градус. Тҟәарчал уахынла 8 градуск, ҽынла 15 градус. Очамчыра уахынла 11, ҽынла 18 градус. Гәылрыԥшь уахынла 11, ҽынла 18 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиуеит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 12, ҽынла 19 градус. Пицунда уахынла 11, ҽынла 18 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа уахынла 12, ҽынла 19 градус. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 13, ҽынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиуеит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 12, ҽынла 19 градус. Амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр. Амашьынаныҟәцаҩцәа, даҽазныкгьы ишәгәалаҳаршәоит, уаҵәы анаҟә хылоит. Шәгәы шәҽаныз, абри ауп иахьазы, шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.